Assalamu alaikum. Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde sáhaba ókkolore, tuáñrar agottú hoóde uggúa manúic accíl, manúic íbaye hoóde 99 cáksore kúni goijjé. Yaáni 99 cáks hári félaiye. Tóu manúic íbaye yá baade toba goríbolla sár. Manúic íbar kissá ki? Manúic íbaye zehón 99 cáks hári félaiye, manúic ín honó larái goríyore háitte dé noó, walakin manúic íba fara zennánor modé accíl, zaga yían hóraf zaga accíl, yíanor modé egaza larái, egaza húnahúni, yaáni honíkka loi hoijja óiye hári félaiye. Ar manúic íba endilla hóraf accíl. Toi manúic íbaye ehón toba goittó sár, manúic íbar dilor modé hedayet aiccé. Toi uggúa bála manúic tuadde, añcán manúic íbattú fusár lobálla, hál aññí toba goríle toba kobul óibo né, aññí de edún manúic hári félaiyí. Én hoiyóre farar modé maincóttu hóbor sár, añáre uggúa manúic dahái do, aññí toba goríbolla. Faralla maincé háre dahá diyé, bura manúic uggúa dahá diyé, folana zagar modé asé manúic íba, íba hoóde bála manúic, íbar dháke zaile tuñí juab faiba, tuáñre íbaye dahá dibo. Toi manúic gúa bura manúic íbar yóñt zaiyé. Yóñt zai baade bura manúic gúare hoódde, aññí hoóde folana, aññí hoóde 99 cáksore hoóde hári félaiyí. Toi aññí bicí golot ham ókkol goijjí, walakin ehón aññí toba goittó sair, gom zaitó sair. Hál Allah subhanahu wa taalaye añár toba kobul goríbo né? Bura manúic gúaye manúic íbar ekká saiyóre hoódde, tui edún manúic hári félai baade, yaáni ki toba goittó aiyédde, hondilla toba goróddin, tor toba hoóde kobul noóibo. Tui hoóde toba gorí nofaríbi, tui hoóde dhoóñr kúni, éilla goríyore manúic íbare háttom gorí félaiye. Toi manúic íbaye yíanttú uçíyore ki goijjé? Hoódde madam toba kobul noóile, hálas, harbana harbana en hoiyóre, sahám gán nelaiyóre, bura manúic gúare hoódde, 99 cáksottu hálas miya furai na en hoiyóre, bura manúic gúare mari félaiye. 100 zon óiye bola. Toi manúic gúa zaiyégoi. Zai baade manúic íbattú toóu dode dilor modé, yaáni hedayet zehón goille manúic íbattú gom nolagér. Toóu yían gúrat táikke toba goríbolla. Ar uggúa bála manúic tuar. Hoódde aññí hámaha yían saá foribó attú, toba gorí fariyúm náki nofariyúm. Én hoiyóre bála manúic ar uggúa tuadde éçe, manúic ar hodúne, manúic íbare bála manúic uggúa dahá diyé. Hondilla bála manúic? Íba alim. Foóle accíl de íba abid, íba honó alim noó. Lekin bála manúic íbaye Allah subhanahu wa taalar ebadot gorí gorí táke, lekin íbattú edún elóm nái. Walakin yá dahá diyé de íba elómdar manúic, uggúa cék. Toi íbar hañsé zaiyé, zaiyóre cék gúare hoódde, ya cék, aññí hoóde endilla endilla zaga yíanot táki, aññí hoóde bicí hóraf, bicí manúic kotol gorí félaiyí aññí. Áker marra 99 cáks kotol gorí baade uggúa bura manúicottú aññí fusár loiyí, íbaye añáre toba gorí nofaríyum en hoiyé. Toi tuáñr hañsé aiccí de ehón aññí ódode toba goríbolla sair, Allah subhanahu wa taalaye añár toba kobul goríbo né? Añáre ekkána gorí boyan gorí do. Toi cék gúaye hoódde, Allah subhanahu wa taalattú toba goille tuáñre hone rukíbo de? Maf goróinna yó Allah, kobul goróinna yó Allah. Toi Allah subhanahu wa taalaye tuáñr toba yó kobul goríbo, ar tuáñr zedún guná asé ín beggúno maf gorí dibo, ar tuáñre jonnotot dibo. Íbare cúndor gorí buzái diyé, toi íbaye yór modé toba goijjé. Yá baade cék gúaye ki hoiyé, hoódde tottú hoóde ekkán ham gorá foribó. Tui hoóde zaga zennánor modé asós, zaga yíanor modé toré hoóde beggúne siné, tui uggúa dhoóñr mujrim. Tui toba goríle yó toba íba hoóde rakí nofaríbi, toré hoóde maincé bodoli félaibo, aú tui ar ebbare hóraf ói zabi goi. Tottú ekkán ham gorá foribó de ki, tottú fara yían eri diyóre arekkán gom farat zaa foribó. Cék íbaye ekkán bála fara dahá diyé, fara yíanor manúic óde bicí bála, zaga yíanot zaiyóre tui noiya safhá kul goi, toré éçe honikká nosinibo. Cúndor gorí ebadot gorí faribí tui. Toi zaga yíanot zaiyóre toba goríyore hálas éçe tákis. Én hoiyóre cék gúaye manúic íbare buz diyóre dúra diyé. Toi yá manúic íbaye hálas buz faiyé, hálas górottú hoor sor zinín lowa forín loi farattú neli zargói. Toi manúic íba zaite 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 hoddúr zaiyé, sadde manúic íbar kiyá zaiyégói, mota zaiyégói, manúic íba hálas taban ói zaiyégói, fori zaiyégói. Zehón fori zaiyégói, manúic íbaye toó sína loiyóre, gaa loiyóre, gom fara asé dé, zikká áñçer íkka zaito sar. Toó ekkána gorí zaiyé. Yá baade azabor fírista laimmé, rahámotor fírista laimmé. Azabor fíristaye hoódde manúic íba añárar, rahámotor fíristaye hoódde manúic íba añárar. Te azabor fíristaye hoódde lowa hoódde manúic íba hoódde añára nizaim bóde, íba hoódde bicí maincóre kotól goijjé, manúic íba hoódde hóraf manúic. Rahámotor firistaye hoódde, lá hoóde, manúic ibáye hoóde toubá goríyoré hoóde gom zagat aizargói, ibá hoóde gom ói zaiyégói halas. Toóu Allah subhanahu wa taalaye uggúa firista de feçáiye insánor surot loiyóre, manúic ibáre hoiyé dé ki, zaga gunár yíano mafi sa, bála zagagano mafi sa. Manúic ibá zodi zaga gomgánor ikká dháke óiye dé óile rahámotor firistaye loi zaibógói, ar gunár zagar ikká dháke óiye dé óile azabor firistaye loi zaibógói. En hoiyóre Allah subhanahu wa taalaye firista uggúa de feçáiye zagagín mafi saibálla. Toóu Allah subhanahu wa taalaye gunár zobin zennán asé ennánoré hoódde, tui hoóde dur ói zagói, zobin zennán gom asé yíanoré hoódde tui hoóde dháke aizagói. En hoiyóre zominoré amor goijjé, zominot zode Allah subhanahu wa taalar hotá maniyóre zode gunárgán dur ói zaiyégói, bála zobin zennán asé ennán dháke ói zaiyégói. Toi firista ibáye zehón mafi saiyé, saádde manúic ibá zomin gomgánor ikká dháke. Toóu manúic ibáre rahámotor firista ókkole loi zaiyégói. Toi subhanallah, Allah subhanahu wa taalattú toubá goijjé. Allah subhanahu wa taalaye manúic ibáye edún guná gorí baade, edún manúicoré kotol gorí baade dó Allah subhanahu wa taalaye manúic ibár loi hondilla tahámul goijjé. Manúic ibáre subhanallah, Allah subhanahu wa taalaye jonnotot golaiyégói. Toi kissá wá buzí faijjó buli acá gorír. دمتم في رعاية الله.